bersikap normal dan jadi dirimu sendiri. Baiklah. Oke, selanjutnya ada kuning, teman-teman. Ini namanya Mami. Ya, teman-teman. Dua mobil finalis, mobil nomor 7 dan mobil nomor 4 akan berlomba untuk... Oke, selanjutnya. Wah, ini ada yang lucu, teman-teman. Ini warna purple. Wah, warna mambo. Wah, keren, teman-teman. Wih, lucu sekali ya. Nih, selanjutnya ada warna biru, teman-teman. Wah, ini sepertinya kayu ya. Wih. Oh, kita masih belum sampai. Kita perlu satu putaran lagi. Yang kayu, betul. Selanjutnya, teman-teman. Ini namanya Rogi. Ya, betul. Ini namanya Rogi, teman-teman. Benar kan? Ya. Hana pasti akan kekenyangan setelah makan semuanya. Wah, namanya